Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro hatete, durante ne'e agrikultór sira prodús hare ho volume ki'ik, tonelada 20 de'it, tanba natar hektares 1000 resin mak abandonadu, maibé ho konstrusaun irrigasaun ne'e bele reativa fali natar ne'ebé durante ne'e abandonadu, hodi responde agrikultór sira-nia problema liuliu kona-ba bee. Prezidente Autoridade hato'o asuntu ne'e iha serimónia lansamentu hatuur fatuk dahuluk ba projetu irrigasaun Maliana 2 iha suku Tapo Memo, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro. Natar ne'ebé durante abandona, atu lori responde ona ba ami-nia autosufisiente. Ami la ko'alia, Bobonaro la ko'alia atu esporta, maibé ami ko'alia mais ou menus ami Bobonaro bele han loron ida dala tolu uluk lai. Ida-ne'e mak importante ba ami. Se karik irrigasaun Maliana 2, ami sei iha tan hektares 300 resin, presiza tan irrigasaun, ne'ebé ami hakarak tenke halo. Ida-ne'e realiza duni, iha maun boot nia oin, ha'u hahú ona Folsom, Globo sira-ne'e la tama iha Bobonaro. Ha'u hakarak ami-nia foos rasik, ami hahemu rasik. Agora daudaun servisu kooperasaun ne'ebé di'ak tebetebes ho Ministériu Agrikultura. Uluk ami iha Bobonaro ami kuda ho liman, agora ami iha mákina ona, la presiza kuda ho liman. Uluk ami lori tudik-oan, lori tama ba natar, lori tudik-oan, lori ko'a hare, mas agora ami iha mákina hotu ona. Ami iha tratór ne'ebé ki'ikoan, iha médiu, iha mós ba eskavatór atu hahú ho irrigasaun. Só ami presiza maka apoiu tan orsamentu irrigasaun ba ami. Aleinde ne'e, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta husu ba agrikultór sira iha munisípiu Bobonaro, liuliu joven atu badinas halo natar, depois konstrusaun irrigasaun 2 Maliana ne'e remata. Maliana ne'e iha irrigasaun boot rua. Ida Maliana 1, Maliana 2. Maliana 1 ne'e ita konstrui iha 2008, inaugura iha 2009, hetan orsamentu husi governu japonés, ne'e kobre 1050 hectares i agora funsiona hela. I povu Maliana ne'e, ha'u bele dehan, povu ne'e badinas. Loos duni katak iha joven barak mós maka la tama iha natar, maibé ita haree katak iha sorin ne'ebá ne'e funsiona, ne'ebé ita espera katak depois de konstrusaun ne'e, sei bele motiva ema barak hodi loke fali sira-nia natar. Ne'e maka meiu seluk mós maka ami atu ajuda para sira bele servisu di'ak liu, tanba servisu iha agrikultura ne'e todan. Projetu irrigasaun Maliana 2 ho ektare 1400 ne'e sei kobre to'o Indonézia. Nune'e Timor-Leste nia hektares 1000 resin no ba área Indonézia hektares 300. Projetu irrigasaun ne'e konstrui husi kompañia husi Indonézia Minarta Duta Hutama, ho nia orsamentu besik tokon 10, ho nia durasaun tinan 2 resin. Dilma Suzeti, GMN.